Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukurillah. InsyaAllah kita akan meneruskan kuliah tadabbur bagi surah Al-Mulk, surah 67 berdasarkan kepada buku Kerajaan Allah. Tuan-tuan puan yang memiliki buku, kuliah kita berada pada halaman 220. Kita masih lagi mentadabbur ayat 22 daripada surah Al-Mulk, yang mana Allah bertanya melalui ayat ini, apakah orang-orang yang berjalan dalam keadaan digambarkan dalam perumpamaan berjalan atas wajahnya. Mana mereka ini dalam keadaan sesat, ya. Adakah mereka ini dapat petunjuk sebagaimana orang-orang yang berjalan di atas jalan yang lurus? Sudah tentulah kita melihat dari sudut, ya, memahami apa yang disebut tasbih atau gambaran yang Allah bagi ini, perumpamaan ini, bahawa orang yang berjalan di atas jalan lurus, maknanya dia berjalan akan sampai kepada matlamatnya. Sedang orang yang berjalan dalam keadaan sesat ini, di jalan yang tidak lurus tadi, pertama kemungkinan besarnya mestilah ialah kesesatan. Sebab dia tak akan sampai kepada arah tuju. Kerana jalan itu tidak boleh membawa dia kepada matlamat ataupun destinasi. Sedangkan kita ini, sebab itu disebut Islam itu jalan lurus, kerana kita tahu akhirnya. Destinasi kita di mana? Destinasi kita ialah menuju Allah. Menuju kepada kehidupan abadi, kehidupan yang kekal, kehidupan yang terbaik di akhirat nanti. Itulah destinasi kita. Maka kita tahu arah tuju kita, kemudian kita dipandu oleh Allah dengan petunjuk Al-Quran, bimbingan sunnah Nabi SAW, bagaimana cara kita nak bergerak menuju ke destinasi. Itulah yang disebut bahawa Islam ini cara hidup, kerana lengkap segala-galanya. Apa yang harus kita lakukan, apa yang sepatutnya kita lakukan untuk memastikan kita sampai kepada destinasi kita. Jadi orang kafir itu isunya, sebagaimana kita bincang dalam kuliah yang lalu, isu mereka selalu mereka berhujah, beragiu tentang kehidupan akhirat. Itulah sebabnya inti penting daripada iman ini ialah beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhirat. Kenapa penting hari akhirat ini? Pertama, tuan-tuan dan puan, kita faham bahawa inilah rahsia hidup kita ni. Allah jadikan kehidupan ini berfasa. Mana ada fasanya yang kita sebut sebagai 4 fasa kehidupan. Itulah yang saya tulis di dalam buku Perjalanan Jauh. Mana ada 4 fasa kehidupan manusia. Jadi kehidupan kita ada fasa berdasarkan kepada sebutan Al-Quran. Berdasar tadabbur daripada ayat Baqarah surah 2 ayat 28. Itu kita katakan 4 fasa tadi. So Allah menyebut dengan jelas. Dan ayat ini pun Allah sebut tu kepada orang kafir. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kaifa takfuruna billah. Allah tanya kepada orang kafir, kenapa kamu tak percaya, tak beriman, kamu kufur kepada Allah, kamu ingkar kepada Allah? Wa kuntum amwata, sedangkan kamu itu mati, fa ahyakum, maka kami hidupkan kamu. Di situlah ada 2 fasa dah Allah sebut, fasa kematian, fasa kehidupan. Summa yumitukum, kemudian setelah kamu hidup tu kami matikan kamu. Summa yuhyikum, summa ilaihi turja'un. Kemudian setelah mati kami hidupkan kamu dan kamu akhirnya kembali kepada kami. Itulah yang menjadi dasar kepada perbincangan kita tentang fasa yang saya sebut 4 fasa kehidupan.
Mana fasa awal kita ialah kematian yang kita tidak sadari kita dah lalui pun. Dari kematian itulah Allah hidup kita. Sekarang kita sedang menjalani kehidupan ini fasa kedua. Fasa kedua ini kehidupan pertama. Ingat tu ada dua kematian, dua kehidupan. Jadi kita dalam fasa-fasa perjalanan kita ini ada dua kematian, dua kehidupan. Kematian yang pertama kita dah lalui tanpa kita sedari. Sekarang kita sedar kita berada di dunia melalui kehidupan pertama. Setelah ini kita akan melewati fasa ketiga, iaitulah kematian. Hari ini kita dah melihat kematian di depan mata kita. Cuma kita belum mengalaminya. Itu sekadarnya. Tetapi kita menyaksi hari-hari kematian terjadi. Maknanya di mana yang lagi yang nak menghalang kita? Memang kita yakin kematian itu ada. Sebab itu orang kafir pun percaya mati itu. Cuma isunya orang kafir tak percaya bahawa setelah hidup nanti Allah kata fa'ahyakum summa yuhayyikum. Kemudian kami akan hidupkan kamu kembali setelah fasa ketiga ni, Allah kata. Summa yuhayyikum summa ilaihi turja'un. Makna sesudah itu kamu akan kembali kepadanya setelah kita dihidupkan kembali. Jadi inilah isu yang kepada orang kafir ni, mereka tak percaya kepada fasa keempat ni. Jadi pada orang kafir umumnya kita melihat mereka percaya dua benda saja, dua fasa saja perjalanan ini, iaitu hidup mati habis. Kenapa? Mereka kata mati itu semua jasad dah jadi tanah. Tak ada lagi dipanggil mana mungkin menurut logik akal mereka, mana mungkin manusia itu akan hidup semula. Sebab bila dah jadi tanah, habis. Jadi mereka ni kerana isunya mereka tak percaya. Mereka kufur dengan Allah. Kalau mereka percaya kepada Allah sebagaimana kita ni, kita yakin sangat bahawa setelah kita mati, Allah akan hidupkan kita semula. Itulah disebut sebagai kehidupan kedua. Di mana dalam kehidupan kedua itu sifatnya hidup di sana kekal abadi selama-lamanya. Jadi itulah dia, hakikat itulah. Jadi orang kafir isunya sebagaimana kita selalu membaca di dalam surah Yasin, surah 36. Kita malam Jumaat kita baca Yasin. Kita akan baca ayat ni, ayat 77 dan 78. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfah fa idza huwa khasimun mubin. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قال من يحيي العظام وهي رميم. Apakah kamu tidak melihat bagaimana sesungguhnya kami telah menciptakan manusia itu daripada nutfah. Kemudian tiba-tiba mereka menjadi pembangkang yang sangat jelas, nyata. Kemudian mereka mengemukakan satu misal perbandingan kepada kami tentang kekuasaan itu, dan mereka lupa kepada kami yang menciptakannya. Sambil bertanya, siapakah yang dapat menghidupkan tulang belulang yang telah hancur menjadi debu ini? Jadi surah khususnya ayat 78 daripada surah Yasin ini nak menceritakan itulah sifat orang kafir. Mereka selalu berhujah, membantah tentang kehidupan semula. Itulah isunya. Sebab itu isu iman itu kuncinya terletak kepada beriman kepada Allah, kepada hari akhirat. Hidup semula. Kerana inilah perkara gaib yang kerana kita tak nampak lagi sebab belum terjadi kehidupan semula ini, maka umumnya orang-orang kafir tak akan terima. Kerana mereka bersandar kepada logik akal. Sedangkan Allah kata mereka itu lupa kepada penciptaannya. Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqah. Dalam mereka mengemukakan hujah-hujah itu, mereka lupa kepada ciptaan mereka itu.
Kalau mereka meneliti, mengkaji ya secara saintifik baik, mereka akan menemui kebenaran bagaimana mereka itu diciptakan. Jadi merujuk balik kepada ayat yang kita baca sebelum ini, iaitu surah Baqarah ayat 28. Mana Allah kata, kamu dulu wa kuntum amwata, kamu dulu mati. Jadi itulah secara saintifiknya kalau dikaji, kita ini asal dari mana? Maknanya kita ini dicipta daripada nutfah. Sedangkan nutfah itu digambarkan, air mani ini benda yang mati. Kalau tidak melalui proses yang benar, ya, kalau tidak melalui proses yang Allah izinkan, dia tak jadi manusia apa air mani ini. Ya. Air mani yang tumpah keluar tu contohnya. Benda mati, benda hina. Itu yang disebut wa kuntum amwata, kamu dulu benda mati. Jadi yang ini kena faham. Itu sebab Allah sebut orang yang membantah Allah ini adalah orang yang lupa kepada asal usul ciptaannya. Jadi sebab itulah kita ni Allah selalu menyarankan supaya kita membaca ayat-ayat Allah. Membaca tentang diri manusia itu. Kerana diri manusia itu juga ayat Allah yang perlu dibaca. Kaji ya, secara saintifik. Melalui ilmu embryologi. Kaji, lihat bagaimana proses ciptaan manusia. Maka kita akan melihat keagungan ciptaan manusia ini. Di situ baru kita akan menemui kebenaran Allah. Ketika Allah kata, wa kuntum amwat, kamu dulu mati. Maka kami menghidupkan. Fa'ahyakum, kami yang menghidupkan kamu dari yang mati. Jadi itu jelas Allah nak tunjukkan kekuasaan Allah mencipta. Bayangkan, mencipta dari tiada kepada ada, dari mati kepada kehidupan. Kemudian nak mencipta semula, satu proses yang mudah pada Allah. Sebab itu Allah membandingkan. Mencipta kali kedua itu lebih mudah. Setelah manusia mati, nak hidupkan balik, tidak susah lah. Kemudian pada Allah tak ada satu pun yang mustahil. Karena Allah itu kekuasaannya yang disebut kun fayakun. Hanya dengan menyebut jadilah maka akan jadilah. Sebab itulah isunya orang-orang kafir ni, mereka tak beriman kerana apa? Hati mereka tertutup. Jadi bila hati tertutup, kita nak ceritakan apa pun mereka sudah tidak dapat menerimanya. Di dunia orang-orang kafir menolak akan adanya hidup semula. Nanti di akhirat, ketika mana mereka menyaksi sendiri bagaimana mereka dihidupkan semula, ketika itu barulah semuanya tergamam, terkejut, terkedu. Inilah yang Al-Quran ceritakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa qalu ya wailana hadza yaumuddin. هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. Pada saat itu, ketika hari akhirat nanti kita dibangkitkan semula, maka orang-orang kafir akan berkata, wahai celakanya kami, ini ialah hari balasan. Lalu malaikat berkata kepada mereka, ini ialah hari memutuskan hukum untuk memberi balasan yang dahulu kamu mendustakannya. Ini disebut dalam surah 37 ayat 21. Al-Quran menggambarkan, menceritakan secara futuristik apa yang akan terjadi nanti di hari akhirat. Ketika semua manusia termasuk jin dihidupkan semula. Dihadapkan ke hadapan Allah. Ketika itulah orang-orang kafir yang dahulu sewaktu di dunia yang membantah tentang adanya hari akhirat ini, mereka akan mengakui. Itulah Al-Quran sebut bahawa mereka mengakui. Malah menyumpah diri mereka. Kerana apa? Mereka sudah berputus asa. Tak mungkin lagi mereka nak dapat keselamatan di sana. Karena apa? Karena dulu di dunia mereka mendustakan. Sedang hari ini,
setelah mereka sampai kepada saat dihidupkan semula, melihat sendiri ke hakikatnya, waktu itulah baru datang sesalan. Waktu itulah muncullah pengakuan ini. Itulah sebabnya pengakuan-pengakuan ini sudah terlambat dan sudah tidak memberi apa-apa makna. Maka sebab itulah malaikat merespon, apa katanya? Inilah hari yang dulu kamu bantah, yang dulu kamu bangkang, yang dulu kamu tentang, kamu ingkar. Inilah dia harinya. Maka rasakanlah, alamilah sendiri. Seolah-olah begitu. Jadi akhirnya mereka kemudian diperintah menuju ke neraka. Itulah tempat yang amat sengsara sebagai balasan kekufuran mereka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. احشر الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. Allah berfirman kepada malaikat, himpunkanlah orang-orang yang zalim itu dan orang-orang yang berkeadaan seperti mereka serta benda-benda yang mereka sembah yang lain dari Allah, serta hadapkanlah mereka ke jalan yang membawa ke neraka. Surah 37 ayat 22 hingga 23. Jadi itulah Quran menggambarkan. Inilah salah satu sifat Al-Quran ini, kita melihat bahawa Allah menceritakan tentang hal-hal yang akan terjadi, yang kita sebut sebagai hal-hal futuristik yang akan datang, yang sifatnya gaib bagi kita sekarang ini, kerana kita tak mengetahuinya lagi, kerana belum tiba waktu untuk kita menyaksikan. Namun begitu, sifat Al-Quran, Allah menceritakan semua ini kepada kita, ya, sebagai peringatan kepada kita, sebagai panduan kepada kita. Jadi Allah ceritakan awal-awal lagi. Inilah ayat-ayat yang kita baca tadi dari surah 37, surah Safat. Allah nak ceritakan bahawa bagaimana nanti orang-orang kafir ini, Allah perintah malaikat, kumpulkan mereka, bawa mereka masuk ke dalam tempat mereka. Itulah tempat mereka di neraka Jahannam. Jadi itu yang pengakhiran yang sangat menyedihkan kepada orang-orang kafir. Itulah dia. Orang kafir nanti di hari akhirat, ya, itulah nasib mereka. Yang Allah dah cerita dah kepada kita. Jadi kita orang beriman ni, Masya Allah, Allah dah bagi tahu dah. Di mana nasib kita, di mana nasib orang-orang yang kufur kepada Allah. Jadi sebab apa? Sebab itu nanti kita di akhirat tidak ada hujah lagi kita dengan Allah. Sebab Allah dah bagi tahu awal. Inilah sifat Quran. Kita melihat Quran itu kelebihan dia. Dia mencerita masa lalu, mencerita tentang masa kini. Dan dia menceritakan tentang masa depan kita. Iaitu waktu kita akan menghadap Allah di hari akhirat. Untuk menerima ganjaran balasan apa yang kita lakukan semasa hidup. Itulah yang disebut sebagai Yaumiddin. Hari pembalasan. Yang kita baca di dalam surah Al-Fatihah berulang kali, berbelas kali sehari semalam. Maliki Yaumiddin, Allah itulah menguasai hari pembalasan. Tak ada kuasa lain lagi, tak ada siapa yang dapat menolong, tak ada siapa yang dapat membantu untuk menyelamatkan kita, hanyalah Allah. Itulah hari pembalasan, Yaumiddin. Jadi Al-Quran menceritakan itulah balasan nasib kepada orang-orang kafir. Kerana apa? Kerana mereka waktu di dunia, mereka tak beriman. Mereka tak percaya bahawa setelah mati, mereka dihidupkan semula. Maka setelah nanti tiba saatnya mereka mendepani situasi di hari akhirat, saat itulah mereka mengakui. Tapi apa nak buat? Sudah terlewat. Jadi tuan-tuan dan puan, sekadar itu kuliah kita. Kita telah pun membaca beberapa
ayat sini, ya. InsyaAllah saya akan buat catatan sedikit. Sekarang itu kuliah kita, insyaAllah kita akan bertemu lagi pada kuliah yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.